Changgori khawoi jati phanangui norok tiyar khe tongdi kailai pandao thangnai nokphangni selengrok bono nasingui tongmahai norok bo tongdi bodogar bukheno a selengrok phiogui risoknai nokphang phaiui sisajak nukphaima selengrok hamchanai ang norokno okok sao bo sakphang changgori khawui achugui borokno charuano nokphang hordi borok phano aichukrao phano phaiui sisaui tongma selengrok hamchanai phia kokno moito narokdi sikok bufru haphaino abo nokphang sisaui saui manui tongkhe bo sikokno habrwklak norok bo tiyar khe tongdi tamni hinkhe phaiglak hinui tongphruno borokni sajla phaiano amen.